Fhir na cathrach, a mhnathan 's a dhaoine uasal. Thuirt Àrd-sgoil Phort Rìgh gur e cion tuigse phàrantan aon de na h-adhbharan a tha ràdhaireachd cho dona anns an dùthaich seo. Ach chan eil lagh mar seo a' dol a thoirt orra tuigse càil nas fheàrr. Agus ma tha iad ag iarraidh, gheibh iad dòighean faighinn timcheall air an lagh seo. Agus thuirt i cuideachd gu bheil iad an lagh mar seo a dhèanamh anns an Danmhairg. Ach mar a thuirt sinne, 's e cìs a rinn iad, far am feumadh tu pàigheadh airgead no a cheannaich, pàigheadh barrachd airson biadh a bha le tòrr geir. Agus tha iad a' dol a chur às dhan a' chìs seo, bhon nach eil e ag obair, agus bhon a tha droch bhuaidh aige air economy na dùthcha aca. Agus Eilidh, bhon a dh'fhaighnich thu dè bha na flavonoids, 's e rudan a gheibh thu bho phlantan a tha a' dèanamh feum airson deathan a th' ann na flavonoids. Co-dhiù, a chàirdean, fàgaidh mi seo agaibh anns an dealachadh, agus cumaidh e cagnadh ribh, ged a tha fios againn gu bheil duilgheadas anns an rìoghachd seo le ràdhaireachd, gu dearbha chan e lagh mar seo as sparradh air a' phoball am freagairt. Nach biodh e nas ciallaiche an t-suim airgid a dheigheadh a chosg air an lagh seo a thoirt do na sgoiltean, gus biadh fallain a thoirt don chloinn an-asgaidh? A bharrachd air an sin, nach bu chòir dhuinn foghlam a thoirt don chloinn mu bhiadh fallain, oir nach bi iad ag ràdh gur e an t-ionnsachadh òg an t-ionnsachadh bòidheach? Bu chòir dhuinn a bhith a' misneachadh agus a' brosnachadh ar clann le rudan mar cùrsaichean spòrs, chan e a bhith a' dèanamh laghan a tha iad gu math dualtach am briseadh. Tapadh leibh.